destruyeron el parlante original. Miren ese tornillo. Está suelto porque... Hola amigos de Nippon Car Audio, ¿cómo les va? Les saluda su amigo Henry Velasco. Feliz de poder darle la bienvenida a nuestra sección Mejora tu sonido con Henry. El día de hoy nos trajeron un Volkswagen Jetta modelo 2017. Bien amigos, aquí les voy a mostrar la forma incorrecta como ha sido instalado este parlante. Independientemente de la marca, lo que quiero mostrarles de manera objetiva es la incorrecta instalación de este mic bus. En esta parte, originalmente, vino este parlante. Este es el parlante original de este Volkswagen. Tiene 4 puntos remachados. Estos puntos de anclaje vienen con remaches. Y aquí está, vean ustedes, aquí está uno de ellos. Y por acá vemos el otro. Entonces, estos señores retiraron este parlante para instalar este nuevo mic bus. Pero solo lo hicieron fijando un solo tornillo. Así. ¿Ven? Aquí está. En el mismo punto del remache colocaron este tornillo. De manera que solo quedaba sujetado con un solo perno, generando este ruido. Aquí vemos la conexión. Este cableado, una vez más se repite el mismo caso de que usan un cable de aluminio y lo empalman al cableado original, no haciendo un cableado independiente hacia el interior de la cabina. Ahora quiero mostrarles el lado izquierdo. Y aquí les voy a mostrar cómo instalaron el parlante en la puerta del conductor. Esta es la puerta del chofer. Aquí tenemos el parlante original, pero en esta oportunidad no retiraron los remaches. Están puestos. Entonces, bueno, es más fácil hacer esto. Destruyeron el parlante original para poder usar a este parlante como si fuese una base de montaje. Fíjense ustedes, miren ese tornillo. Está suelto porque no entornilla en ninguna parte. Solamente está de adorno. Aquí vamos a ver otro tornillo. Este sí está sujetándolo de manera incorrecta y listo, miren. Así fue instalado este componente. Es decir, esto era originalmente así. Pero lo que hicieron estos señores es cortar esto, destruir el parlante para usar esta base endeble como si fuera una base de montaje. Obviamente no va a haber dónde sujetarse porque no tiene los puntos donde que puedan coincidir estos tornillos. Por esa razón, solo hicieron coincidir un solo tornillo. Esta es la forma en que algunos instaladores realizan estos trabajos, que la verdad yo considero que no es la mejor manera. Ahora les voy a mostrar cómo fue instalado el subwoofer autoamplificado, también llamado activo. No está sujeto a ninguna parte, no tiene una base, miren ustedes. Tiene para poder asegurarlo, pero no ha sido utilizado. Entonces, lo correcto es hacer una base en MDF para poder fijar el subwoofer, porque de lo contrario, esto está simplemente a presión y está todo el tiempo está generando este ruido. Además de la incorrecta instalación que podemos ver aquí. Esto, señores, no es correcto. Todo esto es lo que se va a reemplazar. Le vamos a integrar un sistema amplificado completo con subwoofer activo de la marca alemana Helis. En la parte frontal, un set activo de 2 vías, 6.5 como tweeters, 6.5 como mic bus.
Y en la parte posterior, componentes en modo pasivo CI3. Todos estos componentes van a ser amplificados con el M6 DSP, un poderoso amplificador de 6 canales con 10 canales de señal procesada que nos van a dar la potencia y la calidad necesaria para los tweeters de manera independiente. Aquí no estamos usando crossover pasivo. Los MIG-BUS también canales independientes, tanto de amplificación como de procesamiento. Y para las puertas posteriores, estos componentes sí están trabajando en modo pasivo 2 vías. Para tener mayor presencia de graves, sin perder espacio en el maletero, estamos instalando un subwoofer autoamplificado U10A de Helix. Por supuesto, toda la conexión realizada con cablería JL Audio serie Premium. Y eso es muy importante. Hay muchos instaladores o incluso los mismos clientes que no le dan la verdadera importancia a la cablería, que es por donde se va a distribuir toda esa señal de audio, toda la señal amplificada, toda la corriente eléctrica, viaja a través de los cables. Así que tu componente de alta calidad, tu amplificador de buena potencia, si no tiene una buena conexión a través de cables 100% cobre grado marino, no va a tener el resultado que tú esperas. Vamos a instalar, por supuesto, todos estos componentes con nuestras bases de montaje premium, diseñados y fabricados especialmente para este modelo. Nippon Car Audio no utiliza bases universales de plástico reciclado. Nosotros diseñamos cada una de las bases de montaje según cada modelo y marca de vehículo. En esta oportunidad también hemos realizado la insonorización con el material CTK Premium, un espectacular material que nos va a ayudar a insonorizar, a evitar esas resonancias mecánicas indeseables y por supuesto esos ruidos, tanto el ruido exterior o tanto el ruido ocasionado a causa de las vibraciones mecánicas que van a posiblemente ensuciar el sonido nítido de nuestro sistema. Va a desaparecer con la insonorización. Y por supuesto, las tiras de celda cerrada, Soundwave, tienen que estar presentes en esta oportunidad para poder direccionar toda esa energía del altavoz hacia el interior de la cabina. Bien amigos, vayan por sus audífonos para la prueba de sonido. To glow, I can't deny when you move with me, nice and slow. I'm floating high, don't let me go. You give me that sweet vibe.
at the mine, you could see him arrive. He stood 6'6", weighed 245, kinda broad at the shoulder, and narrow at the hip. And everybody knew you didn't give no lip to Big John. Big John, Big John, Big Bad John. Big John. Well, nobody seemed to know when John called home. He just drifted into town and stayed all alone. Didn't say much, kinda quiet and shy. And if he spoke at all, he just said hi to Big John. Y bien, amigos, ustedes han podido ver parte del proceso de esta instalación y pudiendo ustedes observar las deficiencias de una incorrecta instalación. Cuando no se le da la verdadera importancia, el verdadero objetivo que tiene una base de montaje para el correcto o el buen desempeño de un parlante, cualquiera que sea este, y más aún cuando es un parlante de gama más alta, de una mayor inversión, se tiene que tener más cuidado en la base de montaje, porque tiene que tener esa rigidez estructural para eliminar, es decir, para que este parlante entregue la energía mecánica en una energía acústica y no se pierda en una energía mecánica desperdiciada a través de una vibración en una base de montaje inadecuada. Por eso es importante el uso de bases de montaje, pero el material de las bases de montaje también es importante. Por esa razón nosotros usamos el mejor material, que es el ABS Premium, que realmente trabaja a altas temperaturas y además soporta bastante presión. Es un material muy, pero muy duro, y eso es lo que nosotros queremos para obtener el correcto o el verdadero desempeño de tus componentes. Realmente ahora este sistema suena impresionante, ha mejorado muchísimo en el tono de la definición, un sonido limpio, con cuerpo, me he aislado completamente del ruido exterior gracias a la insonorización y por supuesto con la calibración del Max hemos logrado este excelente resultado. Así que tú también puedes mejorar el sonido de tu vehículo, puedes iniciar con el cambio de parlantes, puedes hacer como este amigo de este Volkswagen, todo un sistema completo. Lo importante es tener claro el objetivo, luego el presupuesto, y de acuerdo a ello podemos hacerlo en una sola etapa o en varias etapas. Te invitamos a que nos visites aquí en Nippon Car Audio, en nuestro taller, Avenida Tomás Marzano 3730, Santiago de Surco. Nuestro horario de atención, lunes a sábados de 9 de la mañana a 6 de la tarde. No olvides agendar tu cita al WhatsApp del taller 914-447-958. Si te gustó este video, dale like, compártelo con tus amigos y si aún no estás suscrito a nuestro canal de YouTube, suscríbete, activa la campanita y así no te vas a perder ninguno de los próximos videos que vamos a seguir compartiendo con todos ustedes. Síguenos también en nuestras otras redes sociales como Instagram, TikTok y Facebook. Estamos muy contentos y muy agradecidos por su preferencia. Si deseas una asesoría especializada, una asesoría personalizada, lo puedes solicitar directamente a mi WhatsApp más 51 992 775471, ya sea que te encuentres en el Perú o en el extranjero. Yo gustosamente pongo a tu disposición toda mi experiencia y conocimiento para poder ayudarte en la planificación y configuración de tu propio sistema de calidad de sonido. Conmigo será hasta un nuevo capítulo de Mejora tu sonido con Henry.